Timsal daɣen n ddin i ken-iceɣben, tzemrem ad d-tsiwlem ɣer 026 22 90 41 neɣ 026 22 90 44. I wass-agi n lexmis, i nnuba n wass-agi, ad d-yili yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burebya. Merḥba yes-k, lɛeslama-inek. بارك الله فيك، ɛeslama-nwen. Ar deqqal ad d-nemlil ihi yid-wen di kra isawalen, iseqsiyen, i wakken ad d-yerr fell-asen Ccix srid. Lameɛna, si tikkelt iɛeddan, nnuba iɛeddan, ǧǧan-d kra iseqsiyen, dɣa ad ifaṛes tagnit Ccix Burebya ad d-yerr ɣef useqsi-agi i d-yeggran si nnuba-nni iɛeddan. Ɣur-k asawaḍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ad aɣ-iweffeq Rebbi, ncallah, i tedwilt-agi ar lxir. I wakken ad d-nerr, amek qqaren akka tura, ara iseqsiyen, ama wigad iɛeddan, wigad, ncallah, i d-ifkan akka tameẓẓuɣt ass-agi, u ad d-ncekkeṛ, ncallah, widak ibedden ɣef tedwilt-agi, widak ittabaɛen tani tadwilt-agi, i ɣ-d-iseqsayen, i wakken ad issinen ama ayen icudden ar timetti-nsen, ama ɣer tudert-nsen, ama di tcerɛit, ama lumuṛ yellan, yeɛni icudden ar ddunit-nsen. Akka, ncallah, yella useqsi-agi ma yella, cfiɣ yehder-d, yenna-d belli, هل ترى nnbi ucbiḥ yella yeqqar kra n tṣurtin di kra n tẓallitin neɣ ala? Yeɛni kra n, yebɣa ad iẓer, mačči kan ttexfif, بالضبط, yeɛni, هل ترى ma d-tiniḍ taẓallit n ṣṣubḥ, taẓallit n ṭṭuhur, n lɛaṣer, n lmeɣreb, n lɛica, هل ترى, nenna-d belli ربما i tedwilt nniḍen ad d-nawi, yeɛni swaswa ayen i d-nnan imusnawen, yella yeqqar nnbi ucbiḥ di tẓulla-agi. عليه الصلاة والسلام. Tamezwarut, nenna-d belli nnbi ucbiḥ ur yelli ara yesɛa yiwet n tṣurt kan yeqqar-itt neɣ snat di, matalan, taẓallit n ṣṣubḥ. D tigad-nni kan yeqqar akken arma yemmut, ala. Yeqqar, yeɛni, merra merra yettbeddil tiṣurtin. Yettbeddil tiṣurtin. Walakin ma neṭṭef taẓallit n ṣṣubḥ, madam d tamezwarut, medden stufan, ṣṣbeḥ, yettṭewwil gis. Nnbi ucbiḥ yettṭewwil di tẓallit-agi n ṣṣubḥ, qqaren-d lɛulama yeqqar ama 60 aya. 60, yeɛni, versets coraniques, yeɛni azal n tlata ṣafaḥat, kagi ma d-tiniḍ tawerqet d nnefs, yeɛni, di lmuṣḥaf ccarif, akka. Yeqqar kra n tṣurtin am surat Qaf, surat Qaf-agi kadalika, ur tesɛi ara 60 n layat, walakin laya merra merra tili tesɛa sin, yeɛni, ijerriḍen akka neɣ tlata, yeɛni, telt xeṭuṭ kagi, trois, quatre lignes i tseɛɛu, meqqret akkagi taṣurt-agi n Qaf. Wagi, walakin mačči, yeɛni, daymen akka. Merra merra yettṣubbu-d, yeqqar tiṣurtin timecṭaḥ, nnbi ucbiḥ. Mačči, u merra merra yezmer ad yili medden bɣan ad ruḥen ar lxedma, yeqqar tani yettxeffif. Merra merra yezmer ad yili yeẓẓul tameṭṭut akked mmi-s, matalan, yettru mmi-s, ad ixeffef. Akka bac ur fehmen ara medden, akka ilaq daymen ad teqqareḍ akka neɣ ala. Ma yella weḥd-k ur tesɛiḍ ara ccɣel, maɛlic, ad teltazmeḍ s ssunna-agi n nnbi di tẓulla. Ma d taẓallit n ṭṭuhur, nnbi ucbiḥ yella i tẓallit n ṭṭuhur kadalika, yeɛni yeqqar akkagi tiṣurtin, mačči d timeqqranin mliḥ mliḥ, walakin ttawḍent, amek i d-nnan lɛulama, 30 aya. حوالي 30 آية. 30 layat di tṣurtin lmutawassiṭa, mačči tigi timeggura-nni, tilemmasin-nni. Yella yeqqar, yeɛni, ufan-d kra n laḥadit anda nnbi ucbiḥ yeɣra taṣurt n sseǧda. Sseǧda, akka i isem-is, ma sseǧda akka, qqaren-as surat sseǧda, i yesɛan حوالي، على ما أظن، 20 آية. Tagi di taẓallit n ḍuhr. Yella taẓallit kadalik n lɛaṣer. Taẓallit n lɛaṣer yella ddaw cwiya n tẓallit n ṭṭhur. Yettsenqas cwiya, yella حوالي 15 aya i yeqqar الرسول صلى الله عليه وسلم di tẓallit n lɛaṣer. Ma taẓallit n lmeɣreb, atan nenna-d belli la yettxeffif nnbi ucbiḥ, yella anda yeqqar surat lkafirun tamecṭuḥt, yella surat Ttin, قل هو الله أحد, yeqqar tiṣurtin timecṭaḥ di tẓallit n lmeɣreb, yessexfif. Yella anda i d-iḍwi cwiya akka, ma iwali, yeɛni, ulac acu, merra merra yettṭewwil. U min ssunna n nnbi ucbiḥ, xaṣatan ma yella yeẓẓul s medden, yettṭewwil di rrekɛa tamezwarut ɣef tis snat, i wakken medden ad d-leḥqen, ur sen-tettruḥ ara taẓallit. Akka yella ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ma taẓallit n lɛica, yella Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم merra merra yettṭewwil akka cwiya, merra yeqqar lwasaṭ, yeɛni ma d-tiniḍ surat ccams, surat lleyl, surat Sabbiḥ, سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. Yella akka, yeɛni yella yettweṣṣiṭ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, merra yeqqar tiṣurtin timecṭaḥ. Ma yella d taẓallit n lwitr, akked ccfaɛ, tan wagi akk medden ẓran, surat ccfaɛ, yella yeqqar سبح اسم ربك الأعلى, akked قل يا أيها الكافرون. Ma d lwitr, yeqqar قل هو الله أحد. Akkagi, yeɛni, i d-nerra ɣef useqsi-nni i iɛeddan, ncallah, ɣef Ccix, Ccix, mi d-terriḍ ɣef useqsi-agi, ssarameɣ slan-d akken ilaq u fehmen-t. Nesɛa asiwel amezwaru, Werdiya, a lxir. Axir. Merḥba yes-m. Axir, lɛafiya, xir fell-awen. Tzemreḍ ad testeqsiḍ akka Ccix? Anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix, acu d leḥkem ɣef tin ara yekksen tarwa? Amek? Tin ara yekksen tarwa. Ad tekkes tarwa-ines. Ad teḥbes dderya. Ad teḥbes dderya weḥd-s, balak teṭṭef-itt waṭṭan, balak ur tezmir ara ad ten-tesɛeggec. Neɣ ad tekkes kan akkagi, neɣ ṭṭbib-nni-as-id ad tekkes, neɣ d acu d leḥkem fell-as? Yella ssebba neɣ ulac? Xaṭi, acku tella ssebba tella, ad tekkes, ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ kan akkagini. Hata. Ad tesleḍ i tiririt, ncallah. Wagi d aseqsi-nnem a weltma? Wagi d aseqsi-inu, akken ad aseqsi-inu, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, amin. Yella sɛiɣ mmi, asmi yesɛa 12, 13 n sna, yebɣa ad iẓẓal. Netta anda yeqqar, yeqqar yebɛed mliḥ. Uma ad yeffeɣ diɣ i leqraya, ad iruḥ ɣer sport. Ṣebbi ur d-yettaweḍ ara alamma d 7, 7:30 s axxam. Après, nekkini, nekk i s-yugin. Nniɣ-as a mmi, ulamek ara tẓalleḍ, parce que déjà ma d-tawḍeḍ, s leɛgez, tcucfeḍ, s leɛgez ara teɣreḍ, ad ternuḍ taẓallit-ik ad ten-tɣermeḍ akk ass kamel. Nniɣ-as a mmi, qqim, rnu ciṭuḥ. Tura atan yewweḍ 15 n sna, acḥal d abrid i s-ttbeddreɣ, s-iniɣ a mmi, ilaq-ak tura ad tẓalleḍ, lawan atan akk-ik iqerreb-d ar dagini, tawḍeḍ ciṭuḥ zik, yugi, yegguma ad iruḥ ad t-iẓal. Après, ẓriɣ ma sɛiɣ ddnub nekkini asmi s-ugiɣ, tura yuɣal d acu d leḥkem fell-i nekkini. Tanemmirt a Werdiya, nesla-d akken ilaq i yiseqsiyen-nnem, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu ɣer tririt. Qqim di lehna. Ad nernu asiwel nniḍen ɣer yilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 44, srid ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, di nnuba n tcerɛit n ddin, ɣef wayen i ken-iceɣben, ama di temsal n ddin, ama di ddunit. Tzemrem ad testeqsim i wass-agi ad yili yid-neɣ Ccix Burbiya. A lxir, Ṣaliḥa. Fell-awen. Merḥba yes-m. Lɛafiya. Steqsiɣ Ccix Burbiya, yernu ḥemmleɣ aṭas ɣef yisɣaṛen deg Bidwala. Ad kem-iḥemmel Ṛebbi, ncallah. Yerbeḥ. Ccix, ad k-id-steqsiɣ, parce que fkiɣ déjà la question-inu la dernière fois. Ma cucfeɣ, alors, tura nekkini zewǧeɣ mimi kan. Am ibarek Ṛebbi, ncallah. Ncallah. Umbeɛd kul ṣṣbeḥ, ma yeṣbeḥ kidi ma cucfeɣ, mani, ccɣel nekkini zmireɣ ad cucfeɣ, mi kul ass aqerru. Axaṭer ttsuɣ aḍu, aḍu-nni igerru-yi-d s twermin. Tiwermin-nni tɣima-d am akken jul bac ad kkreɣ seg wusu. Alors, nnan-iyi-d ad txedmeḍ iẓudan-im, ad txixeḍ iẓudan-im s iberdan. Ad tnayeḍ aglim-nni ucebbub. Après, cucfeɣ imir-nni aksum-iw, lwuḍu akbar. Tura bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ est-ce que teǧǧuz tẓallit-inu neɣ ala? Aseqsi nniḍen. Alors, lliɣ ur ẓulleɣ ara 2 mois. Umbeɛd tura ttɣerrimeɣ, kul taẓallit ttɣerrimeɣ-as weltma-s. Rniɣ, la dernière fois mi d-thedreḍ akken di la télé, tenniḍ-iyi-d, tenniḍ-d ṣṣalat, tiẓallitin i rennu. Anɛam. Alors, nawafil. Anɛam, nawafil, rawatib. Voilà, ad xedmeɣ zeɛma snat rrakɛat n nawafil, ad rnuɣ tin n ṭṭhur, ad rnuɣ snat n nawafil, u ad ɣermeɣ ṭṭhur-nni-inu nniḍen daɣen, programme. Anɛam. Est-ce que zemreɣ ad xedmeɣ akkagi nawafil akked yeɣrama, neɣ ad xedmeɣ kan leɣrama weḥd-s? Anɛam, tura tesliḍ. Yerbeḥ, nefhem-d akken ilaq iseqsiyen-inem, Ṣaliḥa. Voilà, hata. Qqim di lehna ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ṣaḥ. Ad d-nalef iseqsiyen-agi, Ccix, ar tqal ad d-neṭṭef daɣen isawalen nniḍen. Aseqsi n Ṣaliḥa, Werdiya seg Ɛeẓẓugen. Seg Ɛeẓẓugen. Tagi, yeɛni, testeqsa-d sin iseqsiyen i tesɛa. Aseqsi amezwaru, tenna-d, ma ḥukm, yeɛni, acu, amek iḥkem ccṛeɛ ɣef tameṭṭut ay yekksen, yeɛni, ay yekksen, umi qqaren tarwa, yeɛni, ṛṛaḥim. Dderya. Ala, ṛṛaḥim, yeɛni, tarwa, tebɣa ad d-tini, yeɛni, tinna i yettaṭṭafen llufan deg uɛebbuḍ n tyemmat, yeɛni, ad tekkes, c'est une opération xeddmen i wakken ur tettarew ara. Qqaren-as wagi, va l'abolir, yeɛni, tekkes-it définitive ur tesɛi ara. Neẓra belli ccṛeɛ, di temsal-agi bla ssebba ur yeǧuz ara. Ur yeǧuz ara bla ssebba, izmer ad d-taweḍ lehlak, wala rubbama medden ruḥen ɣer sbiṭar ad xedmen fi baɛḍ leḥyan akka, yeɛni, iḍerru ad yexdem l'opération tamecṭuḥt, balak ad d-yawi lehlak, bac ad yekcem microbe ar daxel, bla ssebba i d-nenna. Tagi, yeɛni, ur nezmir ara ad d-nini ḥlal i wanect-agi. Ṛebbi ixleq-d ḥaǧa, eǧǧ-itt akken. Tura llan, yeɛni, lwasayel nniḍen, ma yella ur tebɣi ara ad terfed, yeɛni, aggur amezwaru, neɣ wis sin, neɣ tesɛa aqcic mecṭuḥ, neɣ, maɛlic ad tispasi, amek i qqaren, yeɛni, ad terǧu, yella ddwa, ad tawi, ur tt-iḍurrun ara, i wakken ur tetterfad ara, akkagi kan, ma yella tebɣa, yeɛni, ad terǧu cwiya, wala ma yella ulac ssebba, maɛlic ad tawi ddwa-agi, wala ad tekkes tarwa-agi. Xaṭer ad tekkseḍ tarwa, lmeɛna-s azekka tzemreḍ ad tendemmeḍ, bla, yeɛni, ma yella yezmer ad iḍur, yezmer ad t-iḍur tamezwarut, tis snat, ixleq-it-id Rebbi, lḥaǧa d-ixleq Rebbi, tesɛa lfayda, tesɛa lḥikma, ur tt-nettekkes ara kan akka. Kini wala ad kkseɣ ayen i d-ixleq Rebbi di lǧetta-ines, ini ala. Ur iǧuz ara, ḥram, ur iḍur ara. Ḥaǧa iḍurren, ḥaǧa d-yawin lehlak, neɣ ad ikemmel lehlak, wagi ad tekkseḍ. Ṭṭbib ak-yini kkes cwiya ufus-ik, axaṭer di tella gangrène, tella lehlak, yeɛni, yettkemmilen, netta ak-d-yini, yelzem ad tekkseḍ annect-agi. Wagi yella ssebba. Netta testeqsa-d bla ssebba, bla ssebba ur iǧuz ara. Atan akkagi, bac ad tsel lejwab. Wagi, aseqsi wis sin, tenna-d ɣef mmi-s, yella, tenna-d yella yettẓalla, yesɛa asmi yesɛa 12 iseggasen di leɛmer-is, ar 13, yella ixeddem, yeɛni, addal, yeɛni rriyaḍa-agi, mi d-yettaweḍ, yeɛni, yeɛya, ur yezmir ad yeẓẓal, teqqar-as, a mmi, ur ttẓalla ara tura, mbeɛd. Tamezwarut, ad s-nini tɣelḍeḍ, xaṭer-nni yewweḍ 10 snin, u Nnbi ucbiḥ yenna-d ma yewweḍ yiwen 10 snin mmi-k, dinna, au contraire, ilaq ad ifhem belli taẓallit ur ilaq ad tt-yeǧǧ. Netta truḥ anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d ilaq ad s-tiniḍ i mmi-k ur ttaǧǧa ara, tenna-yas ur ǧǧi-tt. Mahma kanat lumur, c'est vrai, tenna-d kra lumur, mais ilaq ad s-tɛellem, ur ken-nesɛa dderya, ncallah ad iḥafeḍ Rebbi akk ɣef dderya-nneɣ, ncallah, deg wigi d-yettmeḥsisen. Tura ilaq yiwen ad s-yini taẓallit ma taweḍ 10 snin, 11, 12, lɛebd ma yaweḍ annect-nni, ilaq dinna ad s-yefk azal. Ad s-yefk azal, ad s-yini ilaq ad tt-teǧǧeḍ, au contraire, mačči ǧǧi-tt, ilaq ara ad tt-yeǧǧ, yella yebɣa-tt. Tura tewweḍ armi d 15 n sna, tenna-yas tura ad testeqsi, atan ad s-teqqar ad tettḥawat-it. Ih, xaṭer ma teǧǧeḍ lḥaǧa iwɛer ad tuɣaleḍ ar ɣur-s, ilaq ad teẓreḍ akka, lḥaǧa twalfeḍ, yeshel ad tt-tkemmleḍ. Dderya ma twalef taẓallit cwiya cwiya s ttawil, ɛla kulli ḥal, akka ula d Nnbi ucbiḥ i d-yenna, ma yili 8 snin, 9 snin, 10 snin, 11 n sna, mazal mačči d lwaǧeb. Neṣṣaḥ, 12 n sna-agi mazal mačči d lwaǧeb, ma d-nwali mliḥ mliḥ s ccerɛit, mačči d lwaǧeb, walakin d lwaǧeb n lwaldin. Lwaǧeb ɣef lwaldin, mačči ɣef dderya. Bac ad ẓren wigad i d-yettmeḥsisen. Lwaldin, lwaǧeb fell-asen si 10 snin arma yewweḍ ar, yeɛni, tanefsit-is, ar lbuluɣ, meqqar tanefsit tewweḍ, yeɛni, wakken yiwen ad yettwakellef, ad yuɣal mukellef. Ɣef wannect-agi teɣleḍ tamezwarut. Tura, ncallah, ad s-nedɛu Rebbi, ncallah, i uqcic-agi, wakken ad yernu ad s-iḥemmel Rebbi taẓallit, wakken ad yuɣal ar ɣur-s, ilaq ad truḥ s leɛqel, s leɛqel, ad s-d-taf lḥulul. Ilaq nekkni ad nẓer ad d-naf des solutions. Des solutions, même asmi yella 12 n sna, bɣiɣ ad d-iniɣ. Ass-nni déjà ilaq ad nwali anda mara ma s-nẓer snat-agi, tlata n iẓri ma d-tekkreḍ, matalan, ad nwali amek ur ten-ttḍurru ara aqcic, en même temps ur tt-ittaǧǧa ara, i wakken ad tt-ikemmel akkenni, alamma yuɣal ur tt-ittaǧǧa ara. U ncallah, tura, tagi d lxaṭa, ilaq ad testeɣfer, ḥaqiqatan, xaṭer ur tetbiɛ ara awal n Nnbi ucbiḥ. U ncallah, Rebbi wagi, yeɛni, ad t-iweffeq i wakken ad yuɣal xaṭer aqcic mecṭuḥ, 15 n sna. Dagi kan i yewweḍ lbuluɣ. Akka, ad tḥawet-it, mara mara tḥemmel taẓallit, mara mara ad s-tini, ma yella tebda tẓalleḍ akka, kada, mara mara ilaq ad tt-id-tejbed akkagi, i wakken ad iḥemmel lḥaǧa yelhan, taẓallit lḥaǧa yelhan, ɛla kulli ḥal. Yerbeḥ. Nruḥ ar Ṣaliḥa. Ṣaliḥa, wala d-neckeṛ akk ddwala itabaɛen aṭas, rubbama tadwilt-agi, aṭas, yeɛni, i nessen dinna, i ɣ-yessnen, nḥemmel-iten, ḥemmlen-aneɣ, u ncallah akk wigad i d-yettmeḥsisen ɛla kulli ḥal i temnaḍin n Leqbayel, ncallah merra. Ṣaliḥa tenna-d, yeɛni, tezweǧ melmi kan, ad s-nini, barakallahu laki fi zawajiki, amek i qqaren, wa jamaɛ baynakuma fi xayr. Win ibarek Rebbi, ncallah, di zzwaǧ-agi, ncallah, zzwaǧ d leḥlal, yeɛni, lḥaǧa yelhan. Txedmeḍ tawacult tajdiṭ, ncallah, ad iweffeq Rebbi, ncallah, di twacult-agi-ines. Tajdiṭ, tenna-d sin iseqsiyen, aseqsi amezwaru, tenna-d, tura merra merra, ṣṣeḥ, yeɛni, wagi kul win izewǧen, xaṣṣatan tameṭṭut, ma tili d tajdiṭ di zzwaǧ-agi, yella anda d lwajeb fell-as i wakken ad tcucef, acucef amek teẓra nettat, axaṭer n ṣṣeḥ ilaq ad yaweḍ aman ar yukli lǧetta, tafekka n bnadem, akka i d lferḍ, s nniya, sin lfaraḍ i tesɛa lwuḍu lakbar-agi muqan lɣusl, sin lfaraḍ, lferḍ amezwaru d nniya, Mačči tcucfeḍ kan akka, wakken tcebḥeḍ, ala. Wis, wakken lɛibada, qqaren-as nniyat u lɛibada. Tis snat, ilaq aman ad awḍen akk ar lǧetta, xaṣṣatan anda yella ccɛer, ama n uqerru, akkagi yella, ama d aglim n lǧetta-inek, ilaq ad yaweḍ irkelli. Wagi d lwajeb. Tura nettat tenna-d sliɣ belli llan kra nnan-d belli ad tkecmeḍ akka aman daxel n uqerru, yeɛni, wakken ad awḍen aman akka. Llan kra d-yennan akka, yeɛni ad awḍen waman ar uqerru, hada makan bla ma, yeɛni, tessardeḍ irk. Walakin, di ttaɛrif mliḥ ma nwali, yenna-d ad yaweḍ akk, ilaq ad awḍen aman ar akk, ilaq ad ilaɣs. Yeɛni, wagi d lwajeb. Tura nettat tenna-d, merra, merra, zemreɣ ad helkeɣ. Tura neẓra nekkni yiwen ma yella yezmer ad yehlek, ad yexdem tayammum. Tayammum-agi, s uẓru, hakada, ad imseḥ udem-is akked ifassen-is. Ma yella tugad ad tehlek. Yiwen n uṣaḥabi yexdem akka. Ur tettnal ara irkelli aman, akk. Ur tettnal ara aman. Ma twali tugad, ad tessexdem tayammum. Ma twali belli ur tugad ara, yeɛni ad tesdukkel gar tayammum akked acucef. Ma twala belli kan ur tetteffeɣ ara ula ar berra, ad tcucef, ad teqqim deg uxxam, ulac deg-s wagi ugur, ttḥadar iman-ik, ad tẓalleḍ. Mi tekkaweḍ ad teffɣeḍ, yeɛni ulac deg-s, ma yella ḥaqiqatan tugad i wakken ad tehlek, dagi ilaq, amek i qqaren, ad tessexdem tayammum-agi. Yerbeḥ. Ad ṭṭfeɣ asiwel nniḍen, Ccix Sufyan, Tizi Wezzu, a lxir, dagi kan. A lxir, Sufyan. Axir fell-awen. Merḥba yes-k. Wa kan asteqsi, Ccix, wa kan ẓer acu d lmeɛna-ines ma targaḍ iman-ik ad tẓallaḍ. Anɛam. Voilà, dagi, parce que tagi turgaɣ-tt ṣṣbeḥ-agi kan, mačči, ça fait pas longtemps. Ncallah d lxir, ncallah. Ncallah, a Ccix. Yerbeḥ. Qqim di lehna, a gma. Ṣaḥit. Nnan asiwel nniḍen, Abdelwahab, a lxir. A lxir, a gma. Abdelwahab. Ad neqqim, mi yella usiwel nniḍen ar deqqal, ma ulac ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi, nkemmel dima deg yiseqsiyen, aḥric wis sin, Anɛam, aḥric, wagi atan, ncallah, ad tili tefhem, ad tesdukkel amek i d-nenna gar tayammum-agi, ma tugad, ugad ad tcucef amek i ilaq. Meɛna ad d-taweḍ aman ar yirkelli lǧetta-ines, ama d aglim, ama d ccɛer, yeɛni n lǧetta n lɛebd. Tenna-d ɣef tẓallit sin igguren. Sin igguren, awalen, ilaq ad nẓer daymen neqqar-d belli ur yeǧuz ara ad neǧǧ taẓallit, ama yiwwas, ama yumayen, ama aggur. Yella win d-isawlen? Anɛam. Samir, a lxir. Axir. Merḥba yes-k. Allah yesselmek. Tzemreḍ ad testeqsiḍ ccix, aql-ak-id srid. Ṣaḥit. Acu yeɛni, yebba tikkelt iɛeddan, صافي عامين. Ur ara 5 أيام. Anɛam, ɛawed-d kan, ur fhimeɣ ara. Yak, kima. Remḍan, صافي 2 ans yagi, ur tuẓam ara 5 أيام si Remḍan i iɛeddan. Ur tuẓam ara 5 أيام di Remḍan iɛeddan. Mačči Remḍan i iɛeddan, la deuxième, l'ilindi. Yuɣal ilḥeq-d Remḍan-agi iɛeddan, ur tezmir ara tuẓum. Ayen ur tuẓam ara 5 iɛeddan, tlilindi. Tlilindi. Tesɛa, yeɛni, lɛudr? Alo. Anɛam, ad k-nsel, ad k-nsel, kemmel. Donc, ilḥeq-d Remḍan-agi ilindi, ur ten-teɣrim ara. Ur ten-teɣrim ara, tura ma tehlek, ad tezmer ad tuẓum, neɣ la semaine, neɣ amek ad texdem. I tura akka, tehlek neɣ ur tehlek ara, neɣ tezmer ad tuẓam? Ṣaḥit a ccix. Ur d-isfehem ara kan ilaq acu i d ssebba yeǧǧan yemma-s, di leɛmer-is, yemla-tt-id Remḍan nniḍen. Akka i d-nefhem. Ad nkemmel dima ihi di Hmala, tagi tenna-d atan sin igguren i teẓẓul ara. Tamezwarut neqqar-d daymen ur yeǧuz ara ad yeǧǧ yiwen taẓallit n yiwen wass. Yiwen wass. Ur yeǧuz ara ad tt-yeǧǧ i uzekka-in. Ur yeǧuz ara. Tagi ur yeǧuz ara, yeɛni d seyyi'a. Ilaq ad nẓer akkagi, ilaq ad nẓer belli aḥafeḍ ɣef ṣṣalawat-agi, Rebbi i d-iqqaren di Lqur'an Lkarim, حافظوا على الصلوات. Ḥafḍem, lmeɛna-s ur tettruḥum ara, ur tt-ttaǧǧam ara ad tḍiɛ, ad truḥ. حافظوا على الصلوات. Ṣṣalawat yebɣa ad k-yini Rebbi, ama d ṣṣubḥ, ama d ṭṭhur, ama d lɛaṣer, taẓallit-inek, ilaq ad tḥafḍeḍ fell-as. Rebbi iferq-itent s leɛmada akka tifreq, iwakken ad awit kan 2 minutes, ur tawit ara aṭas n lweqt. Yal kra ṣṣbeḥ, iwakken ma d-tekkreḍ, kra tezmer ad tẓalleḍ. Yiwet, kra yas tif lemmas wass. Tiyaḍ deg yiḍ, ma truḥeḍ ɣer beɛd lɣurub, tlata n lewqat i yexdem Rebbi subḥanu. Tlata n lewqat-agi, lɛulama qqaren ad nḥafeḍ fell-asent. Tlata n lewqat. Lmeɛna-s, llant ṣṣbeḥ, llant tlemmast n wass, ṭṭhur d lɛaṣer, llant kra di yiḍ, lmeɣreb d lɛica. Tigad-agi d lewqat n tẓallitin. Xma truḥ taẓallit lweqt-is, iruḥ lajer-ines, tagi tamezwarut. Ṛebbi inna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها، خير مما طلعت عليه الشمس. Ṛebbi ad d-iqqar belli, s tɛenna-s i Nnbi ucbiḥ, belli taẓallit di lweqt-is tif akk ayen yellan di ddunit, tif kulci. Nnbi ucbiḥ, d'ailleurs, yettili yeqqar-d belli yettili deg uxxam-is, yettɛawan Ɛica tameṭṭut-is, ixeddem ayen ilaqen, ayen iwalmen, ma yesselken ad iruḥ ad yeẓẓal. Yebɣa ad d-yini taẓallit teɣleb akk ugad-agi, teɣleb tawacult-ines, teɣleb ayen yellan deg uxxam. Tura akka, yettili ttahawun cwiya, iḍɛef liman, daymen neqqar-itt-id, aql-aɣ di lweqt anda iḍɛef liman, ketren wuguren, medden ttazzalen ɣef tarwa-nsen, ttazzalen ɣef lxedma, akka, ncallah Ṛebbi ad iweffeq, ama tagi, ama yakk ugad i d-yettmeḥsisen akka. Tagi tesɛa sin cchur, tenna-d ad tent-teɣra, ma kul wass s wass yelha, ad teɣrem sin cchur-agi, mi kfan sin cchur, tekfa leɣrama. Wayen i terna, ncallah, nenna-t-id akkagi, ama tidwilin-agi, ama anda nniḍen. Ṛebbi ad ikemmel, ncallah, ayen ixuṣṣen s rawatib-agi, s nnawafil, ukelli, ayen ixuṣṣen di tẓallit, Ṛebbi sebḥanu ad iwali ayen tesɛiḍ zzyada, ad t-ikemmel akka. Ncallah, u ad sen-nessaweḍ sslam ameqqran i Ṣaliḥa n At Dwala. Ad nernu siwel nniḍen, Zeǧǧiga, Sidi Lmizan, ar lxir. Lxir fell-awen. Lxir, merḥba yes-m. Amek tettilim, ur ken-yuɣ wara? Bxir, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ṣaḥit. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Naɛam. Aql-ikem-id srid. Alu. Naɛam, aql-ikem-id yid-s. Remḍan-agi iɛeddan. Yerbeḥ. Remḍan-agi iɛeddan, baba yečča yiwwas deg-s, ccɣel ixdem axeddim iweɛṛen, iɣiz kulli ccɣel ḥaǧa-nni iweɛṛ. Après yuɣal ur yezmir ara, ccɣel ifessex. Dɣa yeswa aman. Mbeɛd, yeẓra ara acu d, yerra-t, bṣeḥ yeẓra ara acu d leḥkem n ccṛeɛ fell-as. Ma ad ixdem tasfart, neɣ yeẓra ara. Acḥal yesɛa leɛmer-is? Acḥal leɛmer-is? Acḥal leɛmer-is? Naɛam. Yesɛa 48. Allah ibarek. Ibarek fik. Ccɣel mačči kan akka ccɣel yeswa aman, armi daymi ccɣel yekkaw. Naɛam, tura d-sɛiɣ. Nefhem. Sɛiɣ asteqsi wis sin ma ulac aɣilif. Naɛam. Daɣen yemma tella tettẓalla. Tella tettẓalla, tuɣal teǧǧa-tt. Ccɣel teqqar-iyi-d, aman ṣṣeḥḥa. Naɛam. Ih, mbeɛd tuɣal teǧǧa-tt, tuɣal ɣur-s ara waḥed cchur ay tigi. Ma ur tuɣal takupa, ad tesleɣ di ṛṛadyu. Naɛam, ncallah ad tesleḍ, ncallah. Yerbeḥ, qqim di lehna. Ad nruḥ arma d Wiza. Ar lxir a Wiza. Wiza seg Iɛeẓẓugen. Ar lxir a Ḥla. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad fkeɣ asteqsi-inu i ccix. Ih, yerbeḥ. Bɣiɣ ad fkeɣ asteqsi d acu i d lḥukm n watmaten ur nrezzi ara f yessetma-tsen si leɛwacer, leɛwacer kan. Lḥukm atmaten ur nrezzu ara f twelliyin. F twelliyin. Si lɛid ar lɛid kan. Xas ad terzuḍ s axxam n baba-k, ur k-id-ɛennun ara, ur k-ttɛaraḍen ara, ad ken-rfun lqahwa. Bɣiɣ ad fkeɣ d acu i d lḥukm n wakka-agi. Sɛan ixxamen-nsen. Sɛan ixxamen-nsen, ixxamen-nsen. Zewǧen, bɣan-ten. Yerbeḥ, nesla-d akken ilaq, nefhem-ikem-id, a weltma. Ad nerr ɣef iseqsiyen-agi nkemmel ihi. Nruḥ arma d Sufyan. Wa, atan Sufyan, tagi atan nerra-as-d f targit. F targit-ines, ncallah, ma twalaḍ lḥaǧa yelhan. Ncallah d targit yelhan, xaṭer twali yiwen yettẓalla. Taẓallit acu lmeɛna-ines akkagi mliḥ ma ad t-nwali. Tesɛa aṭas n lemɛun, tamezwarut d ttawba. Xaṭer taẓallit d ttawba. Kul ma teẓẓalleḍ, a Ṛebbi ɣfer-iyi, a Ṛebbi hdi-yi-d ar ṣṣiraṭ lmustaqim. Taẓallit Lfatiḥa, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, ṣiraṭ lladina anɛamta ɛalayhim. Ad nedɛu d ttawba, yeɛni taẓallit mliḥ, mliḥ, mliḥ d dduɛa, d dduɛa u d ttawba. Ṣafi, yeɛni d ttawba ay itub wagi. Yeɛni Ṛebbi atan iwehha-t-id ar lḥaǧa n lɛali, i wakken ad itub, rubbama yiwen yeɣleḍ, rubbama akka ad t-id-ismekti, taẓallit tesmektay-d lɛebd. Yeɛni d ayen, yeɛni, yelhan, igerrzen mliḥ, ma yella, yeɛni, wala targit, yeɛni, belli atan yettẓalla, yakk lemɛani yelhan i yellan di tẓallit. Akka i as-d-nini, ncallah. Donc, akka kan ad teffeɣ, ncallah, targit-agi. Ncallah, ad nkemmel, zi Samir, tagi, d-fkan asteqsi ɣef yemma-s. Samir ɣef yemma-s, yenna-d yemma-s ur tuẓam ara xemsa wussan deg useggas-nni i iɛeddan akkinna. Yemla-t-id Remḍan wayeḍ. Yemla-t-id Remḍan. Tagi nehder-d fell-as aṭas n yiberdan. Nenna-d belli ma ula qqar, ma yufak-id Remḍan nniḍen, axaṭer tesɛiḍ 365 neɣ 56 n wussan, 5 ayyam, acu-ten di 300 u ccayen min ayyam? D walu. Wagi d tahawun. Ma yella ulac ssebba nniḍen irkelli, qqaren-as tahawun. Ma yella tahawun, lɛulama qqaren-d ad tuẓameḍ, ad ternuḍ txedmeḍ lfidya. Fidya, kul ass ad teččeḍ ameɣbun. Yani, kullu yawmin bi fidyatin. Tahawun, ma yella iɛemmed. Ma iɛemmed. Ma ulac acu, ulac lehlak i t-iṭṭfen, ulac. Ulac lehlak i t-iṭṭfen, ulac lḥaǧa ɣef lwaldin. Ulac, yani, ayen i t-iqarɛen wakken ur tettuẓam ara, tagi tefk lfidya. Ma yella ad ternu lfidya. Yani, xemsa wussan, akked xemsa imeɣban ad teččeḍ. U ma yella llan kra n imusnawen i d-qqaren sin iberdan ad texdem akka, ma yella terna aseggas nniḍen tethawen fell-as. Tahawun-agi ur yeǧǧuz ara di lɛibadat-agi, ad testehzi yiwen, u Rebbi yefka-yas-d littseɛ di lweqt. Yerbeḥ. Attan d 11 uzgen di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ad nsel izwal isallen sɣur Taseɛdit Tirak. Srabes liḥala n tegnawt n tmurt-nneɣ deg ulɣu d-ssuffɣen ɛeggnen d akken ageffur d waḍu d wid ara iǧehden s waṭas di lwilayat n tlemmast n tmurt ass-agi d uzekka. Deg unnar n tsertit i wass-agi ad yili lvuṭ ɣef tlata iselwayen d nnwab-nsen i tseqquma useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu i d-iqqimen. 22 n tikkal i d-gren iman-nsen srabes usellek n lwilaya n Tizi Wezzu deg unnar i tallit umenzu alamma d 15 di janvier 2013 i useḥbiber ɣef laman n imezdaɣ. Deg unegmu n tɣiwanin, taɣiwant n Ssuq Letniyen ad tesfaydi tulya s wudem unṣib n tsennawit tajdiṭ ara yawin azal n 100000 neɣ 1000 inelmad. Mazal-aken-id di nnuba n tcerɛit n ddin, di tuɣal ɣur-wen yal lexmis si 11 alamma d 12, ad nkemmel dima deg isteqsiyen-agi i d aɣ-d-ssawlen i tṣebḥit-agi. Dɣa tewwiḍ-d awal, tenniḍ-d newweḍ-d ar Remḍan-agi, ilaq ad tebda yemma-s n Remḍan. Ma tella-d Samir. Samir, Samir. Yenna-yak tenniḍ-d ad tili lfidya. Ma yella tahawun. Ma yella tahawun-agi, ilaq yiwen ad ixelleṣ muqaren ameɣbun kul ass. Xemsa, yani, xemsa iberdan ay yessečč yiwen, neɣ tameṭṭut-agi, neɣ arraw-is, neɣ argaz-is, ad ternu ad teɣrem-it, bien sûr. Ilaq ad teɣrem-it, teqḍi l'ayyam-agi xemsa, u ad ternu ad tefdi. Ad tessečč i wakken Rebbi ad as-iɣfer muqaren tahawun-nni. Wagi ma d-tiniḍ d listihza-nni ad txellṣeḍ, illa cwiya listihza, txellṣeḍ fell-as. U ad tɣermeḍ ayen i k-yettalas Rebbi. Yerbeḥ, ccix, sefhem-d kan lfidya-nni. Lfidya tura tezmer ad tefk ḥawali 7000, 8000 akkagi kul ass. Yani kul 5 ayyam, yiwwas 7000, 8000, ma tezmer ad tarundi 10000, acu yellan deg-s. 10000, d idrimen, d idrimen, tezmer d idrimen, maɛlic. Maɛlic. Akka, nefhem d akken ilaq ad nuɣal alma d Zeǧǧiga, ihi. Zeǧǧiga si Draɛ Ben Xedda. Daymen ɣef Remḍan, ula d nettat, tenna-d Remḍan-nni iɛeddan, tesɛa baba-s, yečča yiwen wass, xaṭer yewweḍ ar anda yefsex, yani, kigi ma nefhem, xaṭer nekkni nezmer ad s-nini yiwen yeǧǧuz acu txedmeḍ, ara ma kan ɛla ḥsab amek i nefhem. Ttbut. Ttbut, ilaq ad yili ttbut, lbayina. Ma yella yewweḍ yiwen ar lḥala-agi anda d-nenna nettat yeǧǧuz, i wakken ad t-yečč. U ma yella ur yewwiḍ ara ula lḥala-agi, walakin yugad vraiment lxedma-agi-ines ad yefsex, yugad yečča-t, maɛlic. U tenna-d, yani, s ukan cwiya n waman akken i ilaq ad txedmeḍ swaswa, mačči ad truḥeḍ ad teččeḍ yir kul ass-nni ad yuɣal yeǧǧuz, yani, d aman kan i yeswa, d aman kan, wakken i ilaq, ixdem amek ilaq, yekkes, amek i qqaren tura, lḥaǧa i t-iḍurren, ikemmel yuẓam-it, d akka igerrez amek i yexdem. U Rebbi amek i d-iqqar ddin-agi yusr. Rebbi ما جعل عليكم في الدين من حرج. Rebbi yerra ddin-agi d ccedda ara ma ur nezmir ara. Rebbi yeqqar di l'ayat nniḍen: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Iqqar-d: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Iqqar-d ur teqqir ara iman-ik wakken tehlikeḍ. Ur d-yusi ara ddin-nneɣ wakken tehlikeḍ. Yusa-d رحمة للعالمين. Rebbi yeqqar-as Rasul: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. D ṛṛeḥma. U ma yella yuɣal tḍurru ad temmteḍ, yuɣal mačči d ṛṛeḥma, d nneqma. Tanefsit. Tneɣ tanefsit. Tneɣ tanefsit-inek, ala. Teɣlay, teɛziz Rebbi, subḥanu. Rebbi qad ayen i ɣ-d-ikellef, ayen i nezmer. Tella l'ayat i d-iqqaren: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Lɛulama l-uṣuliyun zik, acu qqaren lɛulama n lfiqh, qqaren: لا تكليف إلا بمقدور. Ulac tteklif i tezmert-ik. Ma yuɣal yiwen ur yezmir ara, yugad ad ihlek, ad yemmet, Wagi yeǧuz ayen yexdem, ad t-iɣrem, ncallah, ur yesɛi ara, yeɛni, ddnub fell-as, ncallah. Ncallah. Gezmeɣ awal-ik, Samet, nkemmel dima deg iseqsiyen. Sonia, ɛelxir weltma. Alo. Merḥba yes-m a weltma. Merḥba yes-m, lxir, Racid, lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Aql-ikem-id srid, ila akked Ccix Burbiya, ma tesɛiḍ aseqsi. Aha. Merḥba weltma, ɣas ccix, taqcict yettɣaḍan deg uxxam, mi tettakeḍ aẓar-is tettẓalla ɣef iɣil, mačči d ḥram. Acu tettẓallit a weltma? Ma tettẓalla, tettẓalla ɣef 18 n cchur, si ɛegguɣ tettẓalla ɣef iɣil tikwal. D ayagi kan. Yerbeḥ a Sonia, nesla-d akken ilaq i useqsi-inem. Qqim di lehna ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Samḥ-iyi kan, Ccix Burbiya, ad nkemmel dima ɣef tririt, mačči kan d wagi i d aseqsi d-tefka, terna-d wis sin. Terna-d wis sin. Terna-d, tenna-d tesɛa weltma-s, tella tettẓalla. Mbeɛd yeffeɣ-as-d yiwen n wugur, yeɛni yiwen, mačči d lehlak ad d-nini akka, d ugur, anda ur tettaṭṭaf ara aman n tasa. Akka d-nenna. Mbeɛd tuɣal teǧǧa taẓallit 6 yegguren yagi, yeɛni 6 yegguren ur teẓẓul ara. Wagi kadalika acu d-qqaren imusnawen? Wagi meqqaren, fi baɛḍ leḥyan, yiwen yesɛa lexṣaṣ di tmusni n tcerɛit. Xaṭer lmefruḍ ula qqar yiwen ad yeǧǧ taẓallit ma yella ugur-agi. Ugur-agi yettili ula ar imɣaren, yettili ur yiwen, yeɛni, ihelken, yettili ɣur-i tḍerru, ɣur-i tḍerru. Yettili di lehmil daɣen. Ukud ǧǧen taẓallit-nsen. Ukan akka ɛla ḥsab-agi. Wagi meqqaren lexṣaṣ n tmusni n tcerɛit i yellan. Axaṭer tamusni-agi ilaq ara, ilaq ad nissin. Atan lḥemdullah tella tadwilt-agi, lḥemdullah ad d-tawi aṭas n tmusni di lumuṛ lfiqhiyya, tcerɛit, meqqar tacerɛit. Ncallah. Idan, lɛulama qqaren-d, imusnawen qqaren-d, aman n tasa, ma yella ur yezmir ad ten-iṭṭef yiwen, ad itweḍḍa kul taẓallit. Ula ma yella ɣlin-d mbeɛd, ad iẓẓal akken. Iǧuz. Ur truḥeḍ ar sbiṭar tura. Ad tafeḍ llan kra, d imuḍan, d imuḍan, llan aman n tasa dinna, kada, din umsen cwiya, kada, ur zmiren ad zeddigen 100%, akini ur yettẓall, yeqqim ur yettẓall ara. Yeqqim aggur. Acḥal ur yeẓẓal? Ad iẓẓal, ad iẓẓal ɛla ḥsab lḥala-nni-ines. Ad yessizdig yiwen iman-is ayen yezmer, ad nuɣal am lqaɛida-nni d-nazglina, la règle. Belli لا تكليف إلا بمقدور. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ayen yezmer kan ar tezmert-is. Ɣef annect-agi, wigi ad yezdig iman-is ayen yezmer, akka, neɣ taqcict-agi ad d-isawlen, ad tetweḍḍa kul taẓallit. Akka i d-nnan imusnawen. Kul taẓallit, wakken ad tekkes le maximum, amek i qqaren. Le maximum, ad tneqqi iman-is ayen tezmer, u kul taẓallit ad teẓẓal, u Rebbi ad tt-iqbel, ncallah. Ula ma yella nnan-d imusnawen di tẓallit, yella akka cwiya ma n tasa d-yeɣlin akka, taẓallit-nni tettkemmil u tṣeḥḥa. Dayma d tin. Axaṭer lehlak wagi, Rebbi yerfed fell-aneɣ, amek i qqaren akkagi tura, leɛtab i yezmer yiwen alamma yewweḍ ad yeǧǧ taẓallit. Lmuhim ur yettaǧǧa ara yiwen taẓallit-ines. Ur tili nniyat, Nniyya, naɛam. Ad nkemmel dima ɣer Wiza Iɛeẓẓugen, tefka-d aseqsi-ines. Naɛam, tenna-d tagmat-agi atan daymen nettweṣṣi-d fell-as. Belli tagmat mačči ama kan tusa-d yiwet n lmunasaba, ama d lɛid tameqqrant, lɛid tamecṭuḥt, neɣ d atan lmulud qrib ad d-yaweḍ, ama mačči d lmunasabat-agi kan ad d-mmektiḍ. Ilaq, en plus, yella tilifun. Le minimum, yezmer ad itilifuni yiwen, ad iwali, ma yella txuṣṣem, aql-iyi dagi, ad iseqsi. Xaṭer tura ṛṛaḥim-agi, mačči d lwaǧeb, mliḥ, mliḥ, kul ass ad truḥu, xaṣṣatan ma yella sɛan tiwaculin-nsen, ixeddamen i llan, tura ama d-nini tani, kif kif ula d temsalt-agi, ur nettkellif ara yiwen ur nezmir ara, mais asma yili tani yella ass n lǧemɛa ur ixeddem ara yiwen, yezmer ad yaweḍ. Yezmer ad yaweḍ ass n lǧemɛa, rubbama llan kra ixeddmen ass n ssebt, ass n lexmis tameddit ad yessefqed, ad iɛeddi, ad yeqqim 5 dqayeq, acu yellan deg-s? Ad teqqimeḍ 5 dqayeq akked weltma-k, ad tɛeddiḍ ar ɣur-s, neɣ ar yemma-k, neɣ ar baba-k, mi d-tzureḍ, ad teqqimeḍ akka cwiya yid-sen, mačči alamma s lmunasabat, mačči alamma s lmunasabat, deg win qqaren ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim-agi ur tgezzem ara, i wakken asma d-yas ass-nni yelhan, lɛid-nni, tawacult déjà tella tettwahegga i wakken ad tcudd. Ad tcudd. Tcudd. Llan, yeɛni, ulawen déjà ṣfan, yeɛni, ad tḥireḍ ad truḥeḍ, ad mlilen, winna d zzyada n timerna i yellan di zzyarat-agi. Fac yegni ilaq ad nweṣṣi, wigad yettwalin ukli, mi yezmer yiwen. Tanka tt-id-nnin akka. Imi yezmer yiwen ad d-iẓur ama yessetma-s, ama lwaldin-ines, yeɛni tawacult-is, tamsalt-agi, ayen icudden. Semmeḥ-iyi, docteur, tamsalt-agi tuɣal-d s waṭas gar watmaten, beɛda tiwelliyin akka, tiwelliyin i d-yettcekkayen. Tiwelliyin-agi sɛant tin yugi gma, neɣ ur d-imuqel ara, tagi neɣ ṣṣeḥ, tagi d lḥaǧa, yeɛni ur yelhan ara. Axaṭer tawellit, ma d-tiniḍ, teffeɣ dayen. Teffeɣ, tura tesɛa lwajeb ɣef atmaten-is. Atmaten-is lwajeb fell-asen i wakken ad aɣen ar ɣur-s, i wakken ad steqsin fell-as, i wakken ad qqimen. Mačči ma tewwiḍ-asen-d lḥaǧa. Ur cerrḍet ara. Ur cerrḍet ara. Bɣant kan udem yelhan. Udem kan yelhan. Udem yelhan. Udmawen xir. Ṣṣeḥ. Tura nekkni d aweṣṣi kan, d awellih i wagi, mačči d lfetwa neɣ acu ad nefk, ncallah. Amek qqaren tura, ad iṣeffi Rebbi ulawen, ncallah. Ad ḥninen wulawen. Ad ḥninen wulawen, ad d-yenzel Rebbi, ncallah, ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines, ncallah. Ncallah. D ayagi nessaram. Mazal-iken-id yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit n ddin i wass-agi n lexmis, akken nemsaɣ tannumi. Dima yid-wen ad testeqsim ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Ssarameɣ teslam-d ɣef tririt iseqsiyen-agi irkelli i d-yerra fell-asen Ccix Burbi Ɛebderreḥman, i k-iniɣ tanemmirt. Nruḥ arma d Werdiya, 026 92 41, neɣ 026 92 44. Werdiya. Alo. Merḥba yes-m a weltma, lxir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, yiwen deg-sen. Yerbeḥ, yiwen kan i yellan ass-agi, Ccix Burbi. Ah, maɛlic, ɣileɣ kan i yellan. Muqel, nekkini, anɛam a ccix, nekkini, asmi lliɣ bdiɣ taẓallit zik, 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 tura sɛiɣ di leɛmer-iw 50 sna. Allah ibarek. Bdiɣ-tt asmi sɛiɣ 12 n sna akkenni neɣ 11 n sna. Mi asmi tt-bdiɣ nekkini, d baba i ttagadeɣ, mačči yeɛni ad d-iniɣ sɛiɣ, ur ɣ-ttfehmen ara, ttagadeɣ baba. Ma ur ẓẓulleɣ ara, ugadeɣ baba. Asmi meqqreɣ 18 ans, 19 ans, teẓriḍ, tannumi, parce que d ayen uɣen yid-s tannumi, ur zmireɣ ara ad tt-ǧǧeɣ. C'est-à-dire, ayen asmi lxucuɛ-nni n Sidi Rebbi lɛalamin akk, ur d-yebdi ara ɣur-i alammi waḥed 45 neɣ un peu moins. Donc, si 45 d asawen, umbeɛd uɣaleɣ ttẓallaɣ s lxucuɛ, rawatib, ɣriɣ, ḥefḍeɣ kra n leḥzab, irkelli, nekk bɣiɣ ad seqsiɣ tura, les années-nni ẓẓulleɣ zik-nni, 12 ans, 18 ans, ugad-nni tannumi, ugad-nni n ddsit, est-ce que ad ten-ɣermeɣ, neɣ ad yesmeḥ Rebbi lɛalamin fell-asen, neɣ ur ẓriɣ ara. Naɛam. Wagi d aseqsi. Wagi kan. Ah, wagi kan. Teɣzi leɛmer-im. Anɛam, ad tesleḍ ihi s ttawil n ṛṛadyu. Qqim di lehna, a weltma. Nnan asiwel nniḍen? Ɛelxir? Alo, ɛelxir. Merḥba yes-m. Ɛelxir fell-awen, nɛin Rebbi. Alef lɛafiya. Naɛam, Karima. Karima. Bɣiɣ seqsiɣ ccix-nni, kini lliɣ sɛiɣ cwiya iṣurdiyen. Xedmeɣ sɛiɣ iṣurdiyen. Allah ibarek. Iṣurdiyen bac ad awiɣ ṛṛeṭṭa ur beddeɣ ara. Ɛawed, ɛawed kan, ur fhimeɣ ara. Ɛawed, mačči ɣef seqsi. Nniɣ-as, tura iṣurdiyen. Ih. Bac ad nawiɣ la banque, ur bɣiɣ ara ad qqiment deg uxxam. Bac ad qqiment deg uxxam, ini d gma-s txedmeɣ. Tura fkiɣ-as ixeddem, ad yekcem-iyi-d lfayda. Est-ce que lfayda-nni bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que d rriba neɣ xaṭi? Yerbeḥ. D wagi kan i d aseqsi-inem a Kari? Sɛiɣ daɣen aseqsi wayeḍ, ɣef weltma. Ttafeɣ ṭṭbib. Beɛd ass-nni ṭṭbib-nni tewwi ara yes iṣurdiyen. Safi tewwi ara yes la somme-nni i yebɣa ṭṭbib-nni. Beɛd tenna-yas la somme-nni i d-yeqqimen ad k-id-rreɣ umbeɛd. Beɛd teqqim akka tɛeṭṭel, beɛd ṭṭbib-nni iruḥ ad iṣurdiyen-nni. Ṭṭbib-nni iruḥ ɣer Fransa. Tura teqqar iṣurdiyen, est-ce que zemreɣ ad ten-ṣeddqeɣ neɣ ad d-iniɣ d acu xedmeɣ? Yerbeḥ a weltma, nefhem-ikem-id akken ilaq ad tesleḍ i tririt sɣur Ccix Burbiya. Qqim di lehna. Ad nerr ɣef iseqsiyen-agi, ihi. Yeqqim-d yiwen useqsi n Sonia. Ẓer ansi d-tsawel Sonia. Sonia tenna-d belli merra, merra tettẓalla s ibeddi, walakin di kra wussan ma tili teɛya, si ccɣel, si ccɣel n uxxam, tettɣimi, tettẓallit s iɣimi. Tura aṭas i walaɣ kra n temɣarin xeddment akka. Tagi, yeɛni tura acu d-nini? Tagi yesɛa sin lumuṛ ilaq ad d-nini. Tamezwarut, Rebbi mi d-yefka taẓallit s ibeddi, taẓallit s ibeddi tesɛa laǧer ameqqran. Ilaq ad iẓer yiwen akka. Laǧer ibeddi mačči kif kif ma teqqimeḍ. Ma ibedd yiwen, mbeɛd yuɣal, yeɛni, yeqqim s leɛtab n wass, senqas laǧer. I melmi yettili kif kif laǧer? Ma yaweḍ yiwen d amɣar ur yezmir ara. Maḍi. Ur yezmir maḍi. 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 Ur yezmir ad ibedd. Yerbeḥ. Winna Rebbi as-yefk laǧer kamilan, yusa-d di lḥadit wagi. As-yefk kamilan amzun iẓẓul-itt s ibeddi. Axaṭer zik yettẓalla-tt s ibeddi. Win yettẓullen asmi yella mecṭuḥ s ibeddi, asma yimɣur, yewweḍ 60, 70 sna, 80, ur yezmir ara, ur yezmir ara. Wakken ad nferreq. Xaṭer tura, ar kini yiwen 40 sna, yeɛya, ad iqqim. La, illa li ḍḍarura. Alamma kan ur yezmir ara. Alamma kan ur yezmir ara yeqqim yiwen wakken ad iẓẓal. Ɣef annect-agi, tagi, tura ma tfehmeḍ akka, tura, xemsa tẓulla-agi, akid ma yella teǧǧa-t i xemsa, alamma yekfa wass. Iwɛer teẓẓalleḍ s ibeddi, wagi ilaq ad nẓer akka, tagi d-nenna zgelli-nni, ilaq ad tent-tferqeḍ amek i tent-ifreq ccṛeɛ. Ma yella d yiwet tẓallit kan i yellan d lɛica, truḥ ad tẓallit tebda s ibeddi, ur tezmir ara teqqim. Ad d-nini maɛlic, ur tezmir ara. Walakin ma yella ad teǧǧeḍ akk akkenni, mbeɛd ad truḥeḍ ad teẓẓalleḍ, ad d-tafeḍ iman-ik teɛyiḍ, ur tezmireḍ ara, ma teṭṭuɛeḍ, wagi d astehzi nniḍen. Wagi d astehzi nniḍen. S lxuṣuṣ tameṭṭut ayen deg uxxam. Deg uxxam i tella. Tameṭṭut ayen deg uxxam, ṭṭhur di lweqt-is, snat, acḥal ay, 3 minutes, 3 daqayeq, 3 kan, u mačči ḥaǧa. Ad tbedd cwiya, u tis snat, win ibedden mačči aṭas. Ad ɣer surat Lfatiḥa akked Qul huwa Allahu ahad, ya Rebbi, dqiqa neɣ ur yewwiḍ ara. Iwakken ad yili yekfa, ad terkeɛ, ad teqqim. Tura ma tewweḍ ur tezmir ara, n ṣṣeḥ, maɛlic ma teqqim. Nekkni nezmer ad neldi tawwurt-agi n yiɣimi. Xaṭer walaɣ nekkini kan testehzayt. Ad tuɣal d listihza, sini atan s yiɣimi kan, d tanumi teddawit bien. Am yeqqaren, ad tuɣal taẓallit-nnes s yiɣimi. Semḥ-iyi kan a ccix, taẓallit-nni nekkni s ibeddi. Ilaq ad iẓer yiwen nekkni. Semḥ-iyi a ccix, ad d-rnuɣ deg wawal-ik. Timɣarin-agi yettẓallan s yiɣimi, amek ara s-tiniḍ? Ad s-nini ilaq ad tẓalleḍ s yiɣimi. S ibeddi, taẓallit. Walakin Rebbi yeṣṣeḥ. Akka. Rebbi yeqqar di Lqur'an Lkarim, wa aqim ṣṣalat, sbedd taẓallit-inek, wa aqim ṣṣalat. Ad tbeddeḍ, neqqar lajer annect-ilat ma tiliḍ tbeddeḍ. Wa aqim ṣṣalat. Inna ṣṣalata tanha ɛanil fahca'i wal munkar. Ad tṣaḍ lajer-nni, u d lwajeb, mačči kan lajer-nni, d lwajeb. Min fara'iḍ ṣṣalat lqiyam. Lqiyam, ibeddi d lferḍ n tẓallit. Ur iɣelli ara, alamma ur tezmireḍ ara. Win i yesteqsan Nnbi ucbiḥ, yenna-yas, ma ur tezmireḍ ara, yenna-yas, ma ur tezmireḍ ara, ṣalli qa'iman. Ṣalli qa'iman. Ifukk lǧehd deg-s. Ifukk ur tezmireḍ ara. Yenna-yas, ṣalli jalisan. Qqim, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara jalisan, ur as-iɣimi, yenna-yas ɛla lǧenb. Yeɛni akkagi, ɣef yiwen, ɣef yidis, yeɛni, uberḍi-inek, ma ur tezmireḍ ara akk. Maɛlic, ma yiwen yeṭṭes, ẓall akken. Walakin ur s-neqqar ara ad tẓalleḍ s iɣimi. Mačči akka i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas nṣalli qa'iman, s ibeddi. Ma ur tezmireḍ ara. Ma yella tewweḍ ur tezmir ara, ur tezmir ara, s-nini amek i d-nenna daymen, ruḥ, ẓẓal ma ur tezmireḍ ara, ad tbeddeḍ, ad teɣliḍ, neɣ ala. Ilaq ara ma tewweḍ ar wannect-agi. Atan amek, zi leɛqel kada. Ma yella xaṭer, ukan syagi, s tura timɣarin syagi, si Radio Tizi Uzzu, ad teẓreḍ ukan s iɣimi. La, tak. Ncallah, slet-aɣ-d ufant akken ilaq. Ad iqbel Rebbi, ncallah. Amin. Nkemmel dima di tiririt. Yella aseqsi n Werdiya, tenna-d nekkini, asmi sɛiɣ, yeɛni, 12 n sna, bdiɣ, yeɛni, ttẓallaɣ si zik. Lḥemdullah. Walakin ad d-nini lḥemdullah, xaṭer ayen iɛeddan iɛedda. Tura nezmer ad nuɣal ar deffir, ad s-nini mačči s lxuf, mačči kada, s leḥmala, taẓallit, leḥmala, ad tqerrbeḍ ar Rebbi, s leḥmala n wawal-is. Akka ilaq ad nṛebbi nekni. Ad nṛebbi s leḥmala. Mačči s lɛunf-agi, mačči s ddreɛ, mačči d ɣer ad ikreh yiwen taẓallit-agi. Wagi d abrid, yeɛni, mačči d abrid n ccṛeɛ. Mačči d tacerɛit. Wagi i d-nenna, i d-nɛekked. Nekni ilaq s leḥmala. Ad nseḥmil medden ad ḥemmlen taẓallit. Ad tesreɣbeḍ. Akka, ama mecṭuḥ, 12, 13, 14, 15, ama d aqcic, ama d aqcic, d aqrur, d taqrurt, ilaq ad ḥemmlen taẓallit. Taẓallit tusa-d i wakken ad iḥemmel lɛebd Ṛebbi sebḥanu, ad iqerreb ar ɣur-s, ad iḥemmel awal-is, ad yissin tasuret n Lfatiḥa, Umm Lkitab. D wagi d lmeɛna tamezwarut. I wagi ma yella d leɣlaḍ n zik, tura tameṭṭut tewweḍ. Tenna-d 50 sna, Allah ibarek, ad iṭewwel Ṛebbi, ad yessuɣzef, ncallah Ṛebbi di leɛmer-is. Ayen teẓẓul, tenna-d armi d 45 i ttwaliɣ belli ad ttẓallaɣ s lxucuɛ, ad ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ layat. Ṣaḥiḥ, taẓallit, yeɛni, tesɛa kra n lumuṛ, ala win yettẓallan i yeẓran lgu-ines, amek i qqaren, ala win yettẓallan, ala win umi s-yefken azal-is, Ṛebbi ad s-yefk azal di tẓallit-nni. Ɣef wannect-agi ula d nekkni lxucuɛ-agi, xas ad tedɛu tameṭṭut-agi, xaṭer tenna-d tensa, tewweḍ ɣer lxucuɛ-agi, ula d nekkni nxuṣṣ lxucuɛ. Neḥwaǧ ddeɛwa s temɣarin, imɣaren, iwakken ddeɛwa lxir. Ma yella d ayen teẓẓul, tenna-d ad tent-ɛawdeɣ, la. Xaṭer taẓallit tura acu tesɛa? Tesɛa lfara'iḍ, yeɛni ayen ilaq ad txedmeḍ, texdem-itent. Lferḍ-ines, tṣubt-ten amek ilaq, s lfatiḥa, s ibeddi-agi d-nenna, s rrukuɛ, s ssujud, ma tseǧǧdeḍ, ma trekɛeḍ, d win i d taẓallit. Taẓallit tṣeḥḥa, ur tettɛawaḍeḍ ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: لا تصلى الصلاة مرتين. sin iberdan. Abadan. Ma yella tettwakemmel, ula ma yella iruḥ leɛqel-ik, iruḥ, ur teẓriḍ akk acu teẓẓalleḍ, mi teẓriḍ belli teẓẓiḍ rebɛa rkaɛat tselmeḍ, taẓallit ur tettɛawadeḍ ara. Ur tettɛawadeḍ ara taẓallit axaṭer ixuṣṣ deg-s lxucuɛ. Yiwwas-agi amek i d-ḥkuɣ d yiwen n umɣar akkagi, ruḥ ad steqsin, netta d limam. D limam, nnan-as, a ccix, iruḥ yiwen yenna-yas, nekk ila ttaseɣ-d merra, merra ttẓallaɣ si deffir-ik, a ccix, walakin ulac lxucuɛ. Ulac, ur sɛiɣ ara lxucuɛ, ttẓallaɣ akka. Yenna-yas, tusiḍ-d ar dagi wakken ad tẓalleḍ, neɣ wakken ad txecɛeḍ? Tesɛa lmeɛna-ines, tesɛa lmeɛna iṣeḥḥan, tesɛa lmeɛna rubbama iɣleḍ cwiya. Lmeɛna-ines iṣeḥḥan, c'est que taẓallit tṣeḥḥa. Xaṭer yella deg-s rrukuɛ, yella sujud, donc yebɣa ad s-yini belli teẓẓulleḍ, ruḥ ad truḥeḍ. Walakin lmeɛna ilaq ad d-nernu annect-agi, yelha ma yella lxucuɛ. Lxucuɛ d lefhama. Tergigit n wul, neɣ? Tergigit n wul-agi tura ur nezmir ad nekcem mliḥ mliḥ, xaṭer nenna-d kul yiwen amek yettḥussu. Lmeɛna-ines tamezwarut, lxucuɛ d ddarajat. Ddarajat. Tamezwarut, ilaq ad yili yefhem acu yeqqar, ilaq ad yili yeẓra acu yeɣra. Kan tura testeqsiḍ yiwen acu ṣṣurt i d-teɣra, ad k-yini wellah ma cfiɣ. Wagi ulac lxucuɛ. Lxucuɛ yeɛni ṣṣub mliḥ. Ilaq ad teẓreḍ au moins teẓẓulleḍ rebɛa rkaɛat, xerṣum rebɛa rkaɛat, teẓẓulleḍ s Lfatiḥa, terniḍ matalan surat Lkawtar, إنا أعطيناك الكوثر, teẓriḍ belli tmektaḍ-d laya-nni thedder matalan ɣef nnbi ucbiḥ, neɣ thedder ɣef lmumen, neɣ thedder ɣef ṣṣifa n lǧennet, neɣ ad tecfiḍ, kul ma tecfuḍ mliḥ, kul ma yella lxucuɛ yettali. Yettzad. D wagi, ncallah, ad d-yefk Rebbi ad ikemmel akkagi, u ad tt-itebbet ɣef lxucuɛ-agi tesɛa, idan ad tekkes ugur ɣef wul-is, ulac acu ad tɛawed, ncallah, ayen i teẓẓul irkelli Rebbi iqbel-it, ncallah, di lmizan n lḥasanat, ncallah. Ncallah. Yerbeḥ, nesɛa, nesɛa yiwet Karima. Karima. Tenna-d sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru, tenna-d lliɣ sɛiɣ idrimen, anaqel ǧǧiɣ-ten deg uxxam, anaqel bɣiɣ ad ten-rreɣ ɣer lbanka, mbeɛd ur ten-terra ara. Yusa-d gma-s, yenna-yas, ad t-id-tefkeḍ, wakken ad xedmeɣ s yes-sen. Imi qqimen d iɣimi. Mi qqimen d iɣimi. Tura, nettat tefka-ten bla ccerṭ. Tura kan, tefka-yas ccuruṭ. Ad tuɣal yiwet n lmuɛamala, qqaren-as di tcerɛit, qqaren-as lmuḍaraba. Lmuḍaraba, lmeɛna-ines, c'est la multiplication. Ḍerb di lluɣa lɛarabiya, d annerni. Annerni. Qqaren-as lmuḍaraba. Lmeɛna-ines, ad s-tefkeḍ yiwen idrimen, ad s-tefkeḍ ccerṭ, ad s-tiniḍ, ay d-tefkeḍ, matalan, azgen n lfayda. Iǧuz ad txedmeḍ akkagi, qqaren-as wagi lmuḍaraba i yimusnawen. Ula Sayyida Xadiǧa, radiyallahu anha, tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, akka i la txeddem uqbel ddin islami, teqqim deg uxxam, ur tetteffeɣ ara, tesɛa idrimen, tessexdam idrimen-is, ad sen-tini, yeɛni, ma d-tewwḍem lfayda, tesɛiḍ nneṣ i keččini, azgen i keččini, azgen i nekkini, neɣ ttelt i keččini, sin imuren i nekkini, ɛla ḥsab ccerṭ ad tefk. Lmuhim, ur ilaq ad tḥeddedeḍ le bénéfice, ad s-tiniḍ tefka-yi-d 2 imelyunen, xaṭer yezmer ad yili ur d-yewwi ara 2 imelyunen. Yezmer drus, yezmer aṭas. Tagi d tamezwarut. Tagi ur s-tefka ara ccerṭ, wakken s-nsemmi lmuḍaraba. Tagi s nniya-ines, tefka-yas-d s nniya-ines, mačči d rriba, mačči d rriba wagi, mačči d rriba. Wagi iǧuz, iǧuz yiwen ad s-tefkeḍ akkagi, d liḥsan. Liḥsan-agi, meɛna-s yexdem s-isen, yenna-ak-d wellah wagi, ula d nekk, amek i txedmeḍ lxir, tselkeḍ-iyi. Tefka lxir, tagi d la famille-ines, ayen-as-d iǧuz, yeɛni, mačči d rriba, tawi d leḥlal. D leḥlal. Tenna-d, d weltma-s, yeɛni, naɛam. Tagi d iseqsa. Tella aseqsi wis sin ɣef weltma-s. Ɣef weltma-s, awal d aseqsi wis sin. Tenna-d truḥ ar ṭṭbib, amek i qqaren tura, txelleṣ, xuṣṣen mbeɛd cwiya idrimen ur t-tefki ara. Tebɣa yeɛni, ad t-terr. Axaṭer d ddayn, d ṭṭlaba, ilaq ad t-tefkeḍ. Truḥ twala ulac-it, iruḥ ar Fransa. Tura, Rebbi yeqqar-d: وأدوا الأمانات إلى أهلها. ردوا الأمانات إلى أهلها. Ruddu, yeɛni rrem lamana, tagi ccɣel d lamana i tuɣal. Tuɣal d lamana ar ɣur-s. Ilaq, illa yiwen. Aha. Kemmel deg wawal. Tuɣal d ṭṭlaba. D ddayn i yuɣalen. Yeqqim-d tura, ilaq ad d-tḥewwes wagi fell-as, ma yella tezmer ad taweḍ ar ɣur-s, neɣ ad twali yiwen i s-yettilin. Ur d-neqqar akka ad tefkeḍ imeɣban. Naɛam. Ilaq ad ad tqelleb ɣef lwasilat, ad tqelleb i wakken ad awḍen ar ɣur-s. Ama ciṭuḥ, ama aṭas. Xaṭer nekkni nettḥewwis ara ma yella d amelyun akini ad ḥewseɣ fell-as. Ma d 50000 akini, lḥaǧa kan akka tella. Nnbi ucbiḥ yenna-d yawm lqiyama, Rebbi ad yebdu ad yettḥasab yiwen ula d tisegnit. Ma yella yewwi-tt i lǧar-ines, ur tt-yerra ara, ad t-yesteqsi fell-as, yesɛa sseyyi'a. S lxuṣuṣ ma yella win ur isemmeḥ ara. Annect-agi ar lamana, ar lamana i bab-is. Ama meqqer, ama mecṭuḥ. Tura ma yella wagi ula ḥedd, tettwali tawacult-ines. Ad tessaweḍ lamana, i wakken medden ad ttarran lamanat-nsen. Mačči ad d-awin s axxam, mbeɛd ad s-yini, Xlaṣ, wagi yuɣal, akka i ttawin medden lḥeqq n wiyaḍ, izerifen n wiyaḍ, akka, yiwwas d amecṭuḥ, yiwwas d alemmas, yiwwas aṭas, s-yini, maɛlic, ad yuɣal mačči maɛlic. Yuɣal tannumi. Yuɣal tannumi. Ur tettakeḍ ara i lfuqara imeɣban idrimen-agi, arama tḥewṣeḍ irkelli bab n ṭṭbib-agi, tawacult-ines, ma yella ur tufiḍ ara irkelli, txedmeḍ aṭas, tugadeḍ, efk-iten, yeɛni, i yimeɣban, maɛlic. Dinna ma tḥewṣeḍ, txedmeḍ akk ayen yellan. Ma tḥewṣeḍ, ur d-tufi ara. Ur d-tufi ara. Yerbeḥ, ccix, kenni, mazal ad nernu aseqsi aneggaru, lxir, Werdiya. Lxir ɛlikum. Merḥba yes-m. Muqel sɛiɣ ssual. Naɛam. Yiwet tettwaxḍeb-d yelli-s. Tettwaxḍeb-d yelli-s, umbeɛd imir-nni, ṣafi kfan awal, mi werɛad ɛeqden, werɛad, nettat tḥiǧeb, tsellem ɣef uḍeggal-agi-ines. Est-ce que iǧuz neɣ xaṭi? Ɛawed-d kan, ma ulac aɣilif. Iḥiǧ-d, nettat tḥiǧ-d. Ɣef uḍeggal-agi. Ɣef uḍeggal-agi, est-ce que iǧuz neɣ xaṭi? Awal kfan. Frant, frant, i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Xedmen lfatiḥa? Werɛad. Werɛad xdimen. Yerbeḥ. Ṣaḥ. Am di lehna. Tenna-yak tagi xeḍben-d taqcict-agi, yemma-s teqcict-agi tḥiǧ-d, taḥiǧet. Tenna-yak tuɣal tsellem ɣef uḍeggal, wagi d-iruḥen ixḍeb yelli-s, tsellem fell-as, tenna-yak ma yella deg-s kra neɣ ala. Tura amek neẓra, tella yiwet lqaɛida di ccṛeɛ, di ccṛeɛ, ma yella lɛeqd, tuɣal ccɣel tagi d yemma-s. Tagi tuɣal d yemma-s, tuɣal ma yella mazal lɛeqd ur yettwaxdem ara, mazal-itt d tameṭṭut, yeɛni d taberranit. Sersen kan awal akken. Awal kan, mačči d wagi d-yettawin bac i wakken yiwen ad yuɣal ad yekkes muqal yiwet tlisa, yiwen lḥedd gar-as akked iḍulan. Ilaq ad yili lɛeqd, xaṣatan ɛeqd zzawaj, lmeɛna-s lfatiḥa. Ma yella uqbel kan, mazal-iten d iberraniyen, zemren ad uɣalen ar deffir. Zemren ad d-tas yiwet la famille, ad d-tas kif kif, daymen d iberraniyen. Tant que ulac ɛeqd zzawaj di ccṛeɛ, akkagi, tant que la famille-agi mazal-itt d taberranit di ddin-nneɣ. Ihi, mi tsellem fell-as, ihi. Tura, mačči d lḥaǧa ad d-nini meqqar ulac deg-s, tura nenna-d belli ilaq d lfatiḥa i wakken ad yuɣal d la famille, akka, akka. Mazal mačči d lfatiḥa, ur d-netteldi ara tani tawwurt-agi, ad d-nini, maɛlic, ala, walakin ayen yeḍran akka, mačči d lḥaǧa meqqren, yeɛni, tsellem. Kcem daymen nniya. Yeɛni, nniya, u testeɣfer Rebbi, u mačči ḥaǧa, ncallah, Rebbi ad s-yeɣfer, ncallah. Ncallah. Nernu asiwel nniḍen ihi. Neqqim-d yid-wen di nnuba n ddin akked tcerɛit, srid ɣer-wen. Nerra-d, nessaram nerra-d akken ilaq ɣef iseqsiyen-nwen sɣur Ccix Burbya, ak-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi i d-terriḍ ɣef iseqsiyen-agi. Siwlen. Nadya. Anɛam. Lxir, merḥba yes-m. Sɛeddi-d kan Ccix, yeɛni. Aql-ikem-id yid-s. Anɛam a Ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam. Sɛiɣ yiwen n lǧar, d argaz ameqqran. Kini taǧǧalt, handicapée. Yettaker-iyi, yettaker-iyi, ay serseɣ i berra, yewwi-t. Amḍi-d amek. Yettaker ama d leḥwayeǧ n warraw-iw, ama d ssiman, ama d aḍma, ama. Nekkini ur zmireɣ ara, handicapée, ama d taǧǧalt, arraw imecṭuḥen. Ur ẓriɣ ara, d ama fkiɣ lweɛda fell-as, neɣ ur ẓriɣ ara, nekk bɣiɣ ad xedmeɣ lmal, ixdem-iyi lmal, nekk ur bɣiɣ ad xedmeɣ lmal. Tfehmeḍ-iyi-d a Ccix? Anwa-t wagi d-tenniḍ? D lǧar. Lǧar, lǧar, aywa, lǧar, aywa. Ikeččem-d s axxam ar ɣur-m? Non, non, d leḥwayeǧ kan serseɣ i berra, xaṭi. Par exemple, tura, di lḥara. Anɛam? Amek i d-teddam tiɣawsiwin-agi? Sfehm-aneɣ-d. Anɛam? Nniɣ-am, amek i d-teddam tiɣawsiwin-agi? Amek, d min warraw-iw, sersen ssiman, ṛṛmel, uzak, tfehmeḍ-iyi-d amek? Imi yettaddam ama ssiman ur ɣ-icawar ara, yettaddam uzay, yettaddam ṛṛmel, yettaddam, ur yerna mi nebheɣ, ini-d cayel, kem-id ɣir-iyi-d, s handicapée sɛiɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Imi ixdem-iyi lmal, nekk ur bɣiɣ ad xedmeɣ lmal, axaṭer iqerḥ-iyi mliḥ lḥal mi d-iɛuyer s handicapée-inu. Yerbeḥ a weltma, neslim-d akken ilaq, Nadya si Fransa, nettsellim fell-am, nettsellim ɣef iɣriben irkelli i ɣ-d-isellen lawan-a. Akka, ncallah, nettsellim fell-asen ula d nekkni, ncallah, ugad-agi ula akin si Fransa tabaɛen aṭas, xaṣṣatan ugad-agi yettmeslayen s tutlayt-agi n teqbaylit, ad ten-neckeṛ aṭas. U madam, yeɛni, d-iqqim aṭas lweqt, akkagi, yeɛni, باختصار شديد, ربما ad nuɣal ɣur-s deg wussan d-ileḥḥun. Ncallah. Tura, acu ad d-nini, tamezwarut, Rebbi yefka-yas-d, yeɛni, ḥaǧa-agi ixuṣṣen di lǧetta-ines, lajer annect-a tis tesɛa. Ilaq ad ẓren annect-agi. Walakin ayen ixeddem wagi d lmaḍerra tameqqrant. Amek Ṛebbi yefka-d lḥaǧa? Wagi, idan, tkecmeḍ di ccirk n Ṛebbi, win ad d-yinin ɣef yiwen ur yesɛin ara afus, neɣ il est handicapé, ur ileḥḥu ara, ad d-yini lḥaǧa nniḍen, ṣafi yekcem di ccirk n Ṛebbi. Xaṭer Ṛebbi i t-id-yefkan akken. Ur yas ad iruḥ ɣur-s, ad s-ixdem lxir, s yernu ad t-iɛayer. D lḥaǧa ur teqbel akk tacerɛit, ur teqbel ara Ṛebbi subḥanahu. Tiɣawsiwin daɣen. U yernu d lǧar. Lǧar ulac win ay iḥaseb Ṛebbi yawm lqiyama aṭas am lǧar ay ixedmen ccer i lǧar-ines. U tameṭṭut-agi, ncallah, ur txeddem ara ccer. Xaṭer-nni Ṛebbi subḥanahu, azekka nili gar ifassen-is akk amek nella. Ad k-iseqsi, est-ce que txedmeḍ lxir neɣ ccer? Nekk ur tt-nweṣṣi ur txeddem ara ccer. Ma d tiɣawsa-agi-ines, tagi tezmer ad s-tini, ur tezzi ara ad tennaleḍ ayen yellan d ayla-w, ula ma yella s lqanun, tezmer ad truḥ i wakken ad teḍleb, i wakken ur d-ikeččem ara ar wayla-s. Lḥaǧa d ayla-s, ur yeǧǧuz ara. D leḥram. Suruf-d ar lḥara si taddart. D leḥram i wakken ad tawiḍ tiɣawsiwin n wiyaḍ, tura d-nenna, tura d-nekfa yiwen useqsi ɣef lamana, ay iseqsi Ṛebbi subḥanahu, nenna-d nekni yiwet n taɣawsa d tamecṭuḥt, d tisegnit, ad k-iseqsi Ṛebbi subḥanahu. Taggara ad tawiḍ uzzal, amek i d-nnan nettat, wagi d leḥram ameqqran ay ixeddem, u xaṣatan lǧar, lǧar normalement netta i idafɛen ɣef lǧar-ines. Netta iḥafḍen fell-as akkagi, wakken ur tili ara, tili tagmat gar lǧiran, ncallah. Tili tesla-d tiririt-agi. Tanemmirt, Ccix, ad k-yeɛfu Ṛebbi, imi d-terriḍ akk ɣef iseqsiyen-agi. Tanemmirt i kunwi i d-iḍefren tadwilt-nneɣ i wass-agi, lexmis, tadwilt n nnuba n ddin d tcerɛit.